Ole thumha tlem kan nei venga hei bunghmun na tang hian Israel nambo te bodan kan lu tandona un takin ngai tuila ke hi mausen khuwa piang kania kapa chu ka pa ni itaila kapa ka pa chuan thla tu nu le pa pi le pu ani ve nge rin oma tin mausen khuwa lo pian ma pon che na mun hlui ani ve ngai turani chutiang che chuan mizo te pawh hi chinlung chhuak kan ni chinlung pu ka tanga lo chhuak kan ni kan ti a chinlung pu ka kan omma khan thla tu pi le pu le che na mun hlui te pawh kan nei ve nge rin om nam khat ve lem pu pakhat atanga lo chhuak ngot thu chu omin ka relowa angun dewa kan ril ruwa kan ngai to zui a thain ka ria ZOFATE ṭOBUL le PATHIAN THU bunghmun na Ziaktu ZOFATE Lalhnuna Bunghmun nambo te bodan BC zasari som ni vela malam nam som efrema hruai ho te chu Surya sala an mana hruai ti kan soi to a ta tang hian Bible an chan chin lan na om to lo ti thu kan soi to boka davida chung te an ni na apa isaka Surya Babylon le Medo Persia te indon awang chuan khochak lampan zelin an kalnaram mi te nen chuan nupui pasala po anin nei pul zel ni ina langa hosea bunga chang saria namdang fa te an ringanga ti ina soya kanan ramaki le to lo turin le an ni na lo thak khop le an melan dan po danglam vek khopin an bodon ani ti kan bible hian lo soi nual loma chung te chu awain kan soi man ri lawang Ezekiel bung som pakhat chang som panga na zuda hoten lalpa laka ta kalbo da irau eram hi kata tura pe kan ito ti te hosea bung ri chang kuwa Efraim chu ram sabeng tung malta angin Asuria achowa ti te Isai bung thum chang kuwa an melan danin an ma ani a hek chopa ti te hosea bung sari chang ri ta Efraim chu namdang zinga ain tela ti te hian Israel ai o tu FM chu abo chiang le don ani ti ati chianga tin an pathian biak dana po ai gupta ramatanga ruai chuak tu ni lo pathian dang an lo betel ta boka Deuteronomy bung som thum pani chang som paruk le som pasaria thilten omin achok thin rima pathian ni lo ram huai te hne na anin thoya alo ti angin ram huai hne en thoin te alo le zela Jeremia bung ni chang som ni pasaria thingbul hne na kapa ini atia lungpui hne na ring tu ini ti in abula ain thoina an lo hlan thina thinglian bi kan muin kapa ini ti in abul en thoina an lo hlan bok thina ni Isai bung som nga pakhat chang kata po nangni cherna lungpui lam tele khur khru manang ma ni lai chu na khur lam ka en ro ti in lo soi boka hosea bung li chang som pasaria Efraim chuan milem azom puita a omin omro se ti in lo soi hialani kan soi seng lawang Israel nam som ho chu an bo chiang le don ni ti Bible atangin kan mu theya chu wangin kan pi pu te khan lung korong chuak kan ni ti lo thei an lo ni lo Israel nam an ni na po interest an in reto lova eng nam nge ti le tu thla bernge an ni po in reto lo ang main an lo oma amaro chu in thoina champul hla a kan pu mana se thla te fa te kan ni Efraim nam huai sen kan lo kole an lo ti thin dana tang le mana chuan savun le kha kan neya chu uina ei an lo ti thin dana tang te hian Israel nam bo te kan ni nge in riat na alian ta le ani tin mo si hawa tui pui sen an kan lai hla le thalera an kal laia anom dan hla an lo ne te hian Israel nam bo te kha kan ni ti ati chiang le a tin kan ram zol nei pusai chuman sang ka zuga somthum paruk kum vela alo mu khochak run rala in umlai tang to a ka mil riat te in ni a in puk lai chen in ka mi riat te in ni in pi le pu te thon thu a za ka kham dai to ani
ti alal pa tharawin alo ria tir chu amasa bung thum chang ni a nang ni chau hi komela ka mel riat ka nam thlan chunin ni alo ti nen hian in ang hle chu wangin Israel nambo chu an bo chiang hle a akum alo rei to ba ka an chen na hmuna zirin an melan dan adang lo thei to lova kum sang ni chuang zet bo to an ni a abo velo zuda ten en chuan mel in an ngai na a to lova tin tong po alo piang zela akum arei to wang le an nat nam ten en nupui pasal thu apo ani nei pol zela wangin in an ngai na a to lo kan chena zira pian mang le tong adang lam chak dan chu mi thi ma piang te hian an re chengin soi tur tam tak an neya zo na thak te run lui thlang lama kan dar sar tak na dan le chumi atanga chi sang lo pian dan le tong kan lo mel tong le kan mel lan dan te thlenga lo dang lam ta te po hi thil mak ani lo kum sang khat po la tling si lo eti chu Israel kan ni lo thei lo ti na tan chuan man tla kan ni lo amalam kan lo soi tong khan Israel nam som a frame ruai te chu BC zasari som ni vela tangin an na atanga ko chak lama chovin andar sat na sa hle a tuna Iran le Afghanistan ate Tibet le China Thailand Burma le India ram mun sang ate hian an omangai ani a an bona lama anom dan tur Bible in lo soite tle manta langila Isai bung somruk panga changlia thanjinga athua mun fian rela riak thinte vox eya an bel te a thil tui hang om thinte alo ti te chu atakin kan lo manga nambo te chuan sathiang lo voxa te chu kan mi me mai ni hi tin hosea bung ko chang thum le Ezekiel bung som bung li chang som pani atang som panga te Ephraim chuan Assyria rama sathiang hlim lo a yang alo thi a kan le in hian lalpan ami Israel te ta na thil thiang hlim lo asiam te po thliar mi lovin kan mu piang in kan in mai chun hi tin hosea bung ni chang som pakata an kutte an thlathar te chol ni te le an puipun hun zong te katire bokang alo te le boka kan kum thar ain ang thei lova kan chol ni le ku te ain ang thei to lova zentel zinga kanin tela zentel mo kanin ti a zentel omin kan oma zentel ho ai ma in kan om kholo ta zo kemo ti turin kan khosata chu ani hi hosea bung sari chang riata Ephraim chu nam dang zinga ain tela a omin omro se ti a lo soi chu nambo te chuan atakin kan lo mangta ani hi Israel tan chom ni apek sabat po engma lova kan chantira aya zentel tenen po chop sunday ni chu kan chom ni man ve ta mai ani hi engpo ni se malam nam som Ephraim roi te chuan khochak lam an pan zela an bo pil tul ani ti chu alang reng mai lalte pani na bung som pasiri chang som pariata chu wangin lalpa chu Israel te chunga chuan athin urta ema amit mu phak lova ason bo te ya athia pathian chuan mu phak lo ani tak lova pathian en anin po te lo ti na mai ni ina langa pathian point an wa ina rama chuan angai sak tabik lo ni ina langa an ma ni point an pathian chu an bo san tul ni ina lang boka Joseph chu u nau ten hena ta ti hranin om chiang ta hle ani chu ti chuan an pathian po chiang to lo ang main le mani nam po chiang to lo ang main an wak bo zo ta a khocha kho Mongolian zinga an oma Mongolian emo anin ti vele tamaya kanda ani bera ma se chu kan mu dan le rin dan mai ani a tin kan holy bible atel lo apocrypha bu antia chuan Esran chiang takin aziaka Esra bung som pathum chang som thum pako tanga somli paruka heng mi te hi Hosea la sala an ruai Israel nam som te chu an ni a heng hawi Assyria lal Salmane jaran amana Euphrates lui chaklama a tira nam som te chuan churama zentel hlang jing chu an du lova chakle zul ram mihring la chen na ngai lo na rama an kalta a chuta chuan an ma ani ram ngai an zom that thei lo dan an pathian thu zom that thei anin besia Euphrates lui kai har tak mai chu kai an tum lai chuan
chung nung bera chuan thil mak ati a lui chu a hnawa an kai ta a an kaltum naram arzeret an ti chu hla hle a kum khat le chan ve konga chuan an thanga chuta chuan an om tarenga ti na ziaka heta ziaktu esra hi chimlam nam ni te lal kura phalna a an rama hruai kir le tu te zinga mi kha ani a khati laya chaklama chhota nam som te chanchin chu a hle tur angai la hetiang hian chiang takena ziak ani ti chuan nam som ten an rama an om lai an zom thei to lo an pathian thu kha chakle azul raman zom thei in ringin chaklam man panzel ni hin esra hian aziaka nima sela chu pathian thu an zom chu pathian thu chu zoma hnekin an bo san tial zawk ani alo rei de unu a pe chuan an dan bu tora pathian thu an riat na ber po chu an lo nei talova uina ei te an ti mai maya chiar tur an nei talova alo rei nu a pe chuan ziak le chiar po an thiam an om to lova nam mol ber angin an lo om ta ani hetiang a nam bo te bo dan tur le an bo na raman om dan tur bible in lo soite han mu hian tuna ke ni zo na thla kho te nen hian in an na kan nga em wangin Israel nam bo te kha kan ninge in rin tlat na lo om ta a chu chon zo na tlak te tin nu a mun a lu zaw to em ani a chan chu kan pi pu te chan china tanga an chuin ninge in rin tlat na alian le a manipur lama kan unaw te phei chu Israel nam bo mana se thla ninge in anin ring bi ka mar tonga mana ti chu enge ni ti na ani a mosi hova mana an don po kha enge ni ti na tho ani chutiang zalin mar ho le lai ho te le adang ho po in soitur chu an nei teuh mai chutiang chuan kan unaw te hian soitur tam tak an neya tuna lai ho te pe chuan fm a thla ni in anin ring zura tuna chaklama la om Israel na ho phei ku chu frame nama har de uvek an ni a lu se ho zing a hian tlemin soi har ma a ma se hi po hi kan sa kon zirtir na wang ani a Israel ni ker atul to lova alut na om to chung lo rin na Israel ni atok ti tu te awang ani a ma se kan Christian na lo chu na bul le ain nga ana le azirtir na bul le ain ten na bul hi romani mio wangin hei hian min bum na sa em a bumin kan om ti reng kan in resi lo bum ni in ret lo chuan Israel ni hlut na po kan re thei lo chu ni hi bible zol nei ho thu reng hi angielang an ain tekin thu tam jok thina tharaw tang lo chuan ama le ama in ril fi ana hi riat hi ma har em a Genesis bung khat chang khat thu a atirin pathian in lele awana siama ti mai a po hian thuruk in thup tekin thu an zep treuh ani ti hrelo tan chuan kan soi pathian tu hi hria thar tur ani reng ani ko vela bible thiam hria kan ti ten pathian chatuan thil tum hremi lovin leilunga pathian chatuan thil tum lo lang tur te ani lo zong hli rina an lo zong hli ramin zirtir thina wangin kan thurin bible a hian hria thiam theilo thu har kan nga pha ta em ani hi ole ka ti zong ka bung hi na ta